Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan a Nelson adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaak. Tamok nga adaadal amay bati na kadag itinaayat adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Nelson dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ni, naliday ka ah. Wen, Danilo. Ngamin, saanan asim marsarong karti kaayan ayat ko. Amangan mo't no na pan nagtrabaho iti adayo. Nukas taman bilang. Apay asaan ang nagpakada kanyak. Amangan no awan oras na nga agpakada. Kasta nga ta. Oh, umasidirgan ni Sandra kadata. Hello, Danilo, Nelson, kumusta? Kastoy lata. Malidlidahin ni Nelson. Tanabayag asaan asim marongkar ti kaayan ayat na. Sarungkaran na kantumat laeng. Oh, adaawit ko at tinapay kong juice. Ngam dagita juice, awan stronan. Takinumpis kar dagiti pulis. Kasta talaga. Bawal talaga dagiti natatadum abanag dito'y pagbaludan. Wen nga rod, agraman sa gaysay ko. Pinaibati jay police woman. Wen, kasta talaga. Ala, agmerienda kayon. Sapsapan nyo laktan dayta juice. Agyaman kami Sandra. Awan anyaman na. Imbilang kayon agagayam. Sipod na mo kayo dito Nasaya at kaagayam. Tasarsarongkaran na kami. Wana, awan gayam. Inton Domingo ti malam, makiatendar kayon tumanan iti misa ha? Mangmisan tumanan ni Padre Lucas. Kat ado kami asumurot kan kuana. Hun Oy, Nelson, di ka man matimtimag. Kasano, pampanunutan na ti girlfriend na. Di ka agdanag, Nelson. Sarongkaran na katumat laeng. Ay, ngamsyak. Awan pa'y mang sarongkar, uray maysa. Naimbag taadda ka. O ala, agmerienda kayon. Ibusan nyo day tainyag ko a merienda. Atoy, Nelson. Adda inyag ko ang makanan ako. Jak nakaumay ideal daw ti dalaw. Tanapanak naglako ijay palingke anak ko. Agyaman at nanang. Ala, makaamu kayon amang bingay-bingay iti dayta Wen nanang. Agsingsingpet ka dito'y pagpaludan anak ko. Wen nanang. Malain akon. Umayak tumanen no dalaw. Sige, nanang. Ne, basbasaom gayam dahi ta inted kan ni Sandra a Biblia. Wen Danilo. Mayat dahi ta. Amom ka di? Gapu iti kanayon kung nga iatender kadagiti fellowship kan misa dito'y pagbaludan. Yung kadang konti agbalbaliw. Isugaya man nasayat ka kanyak ididamok ditoy. Sikalati makisarsarita kanyak. Kaslang amin kanayon na napudot ti ulom ididamo ka makita. Day tatipod na. Kasla kayat ko iditi pumatay. Wen wag pakamatay. Gaputadak matla dito'y pagbaludan. Ngam amom ka di? Babaan iti mangmangag ko asasa o ti Diyos. Talaga ang nagbalbaliwak. Amok dayta. Gaputa amokon ti agkararag ka ni Apo Diyos. Kanayon ko nga idawdawat. Asapay la kuma. Tasalakniban nakakanayon dito'y pagbaludan.
kat isulaang ti pagkaptak. Kasta ka di. Ala, ituloy mo ti basbasaam, Nelson. Agyaman akta si marungkar ka, Perla. Naragsakak unay. Uwan, takayat ko nga ibaga iti personal. Awas-wasan tanti ayan ayat ta. Anya? Diyak kayat ti balod a boyfriend Nelson. Sapay ko mata maawatan na. Perla. Pasensyakan. Ngamday tuyan ti maudi nga isasarungkar ko kan ka. Saan? Pangasim. Ladingitak, Nelson. Sige. Agpakada akon. Katsapay ko mata di ka gumura kanyak. Gaputa basol mumutlaang no apay. Ngem Perla. Adda akong dito pagbaludan. Ikarkarok tinagbasulak. Ikarik. Saan na maulit pa eh? Mga barwanan akon. Uray pay. Sorry at talaga. Nadismaya akon kan ka, Nelson. Diyak kayat ti boyfriend, adakas ti aramid na. Imbreak na kagayam ti girlfriend mo. Wen. Maawatak matkit di. Ngam. Nagsakit, Danilo. Nasakit at talaga. Amok tirik nam. Takastaak mat idi. Gaputan na ibaludak. Embreak na konti girlfriend ko. Nasaktanak idi ngam pinagsasawak ti girlfriend ko. Anya? Ta idi adda pa'y maititid ko kan kuan a kwarta. Nagmayat ti pan nakilangan na. Kanayon naragsak. Ngam idi na ibaludak. Tinalikudan nak. Kastagayam. Katsikangay. Anya ka no ti rason nga inbreak na ka ti girlfriend mo. Dinan imbaga. Basta ko na nang-break kamin. Siguro, addan kasukat mo. Nalabi ta kasta. Nagsakit man. Ngaman niya nga rod. Aklunam latan Tadi isupay ang mainayon apang panunutam. Kas kanyak. Kat agyamanak, tanalipatak matlaang. Nasakit. Nakasaksakit. Nasakit ita. Ngamapukaw to ti sakit na, inton agangay. Nagasat kalata, Nelson. Taadda pa'y inam amang ipatpatagkan ka. Juan, Danilo. Ngamsyak. Ubingak pa'y laang. Pimusay ti inak. Kasta ka di. Isuan nagasat ka. Ipatpatag na ka ti inam. Agasam. Umay nakaibalbalunan dito'y pagbaludan. Tadi nakakayat nga agbisin. Juan nga rod. Gapo iti data. Ad-addan ama konsensyaak. Taimbes apag serbiak tabaketan. Ngem kastoy matan tinapasamak. Naibalodak gapo iti kalukwak. Saan abale? Makaruar kan tumatlaang. Basta agsingsingpat ka dito'y pagbaludan. Kalpasan ang maikarot at tinagbasulan ta. Makaruar tan tumatlaang. Danilo. Kat no makaruar tan to dito'y agbalbaliw kan. Bakit ti inam. Isuanas kan nga si kaswam. Umayak mangyag iti ka ninyo, Ama Ace. Mula ni tatang mo dayta, anak ko. Ado dayta, kat pagraranutan nyo. Agyamanak nanang. Nanang. Uray saan kayo na mangyag pa iti makmakan ditoy. Kanan yu kit di kinitatang. Saan nanaskan nga umaydak balunan. Anak, uray dakes ti inaramid mo. Anak kalata. Kat nagpatulong akon iti amok abaknang at tulungan na ka makarwar ditoy. Nagpakpakaasi akin kwa na.
nanang. Ni tatang mo, oray kayat na ti sumarungkarkan ka. Ngam saan ang makabiyahe iti adayo, taagulaw mo tanak ko. Sa nabalin, nanang. Agyaman na kada kayo, ha? Gaputaw ray dakas di nararamid ko. Napatigak pala kada kayo. Una, anak ko. Taanak da kang arod. Pakawanandak, nanang. Kat no makarwarak dito eh. Ikarik. Agsingsing patakon. Nasaya at daytaan ang agkukan ka, anak ko. Ala, inakonwan. Umayak tumanan. Maaramid mo ka diti ipapaaramid ko, Sandra. Wen, Nelson, aramidag para kan ka. Baybay amon ti kaayan-ayat mo, Nelson. Kaya't ko amaamuan. No talaga nga insukat na kon ni Perla. Kasanun no pudno. Sapay la kumatasaan. Mangnamnama ak nga urayan naklatan ni Sandra. O sige, inton bigat, mapanak iti address nga inton mo. Kasaritak ni Perla. Sapay la kumata makasaritam, Sandra. Apo! Apo! Hello? Naimbag nga oras mo, kabsat. Sino ka? Kan anya ti maipaay ko? Saan nakadaka sa tao? Siyak ni Sandra. Kat si ka ni Perla, saan ka di? Siyak nga rod. Mabalin ka di apastar ka na? Tamakisarsarita akbiit kan ka? Kamang ka di may sa asekta? Wen, ngam sa anak nga imay, gapo iti dayta. Adala na patag apagsaritaan ta. Sige, agkape-kapay. Agyaman ak, Perla. Anya ka diti talaga agagaram kanya. Sapay kumata sa anak ang makasingakan ka. Imaya, gapo ka ni Nelson. Ha? Paghayam ko ni Nelson asigod a boyfriend mo. Amom ka di, akas taunay ti kinaliday na. Gapo ta in break mo. Imbaon na kakadi ang makisarita kanya. When, kat gapo tagayam ko, iso nga'y manugot ha. No maipapankan kwa na, awanan ti rumbang pagsaritaan ta. Ngamin, talaga asaan kon akayat. Napunasan ti panagayat ko kan kwa na. Kasta ka di? Siguro, adan sa bali nga ay ayatem, Perla. One, at least dayjay, ta saan akas ka ni Nelson. Apay, saan mo ka di nga amo adakas gayam ti trabaho ni Nelson? Wen, gaputain libak na kanya. Ngam idinamwak, naupay akon. Perla, kayat na apaidanon nga ay ayaten na kalata. Nga uray in break mo. Saan kon nga ay ayatan? Idanon mo day takan kwa na. Addan nang isukatakkan kwa na. Kat ingkadang min ti agkalaysa. Kasta ti kuna ni Perla. Kat ingkadang dakanon ti agkalaysa iti nang isukatan na kan ka. Bay amon ti girlfriend mo, Nelson. Anya nga rod, no nakunana na upay kan ka. Anya ngay nga rod. Talaga ngay karigata kon alipaten te ayan-ayat mi. Nalabit asaan nga iso ti kagasat mo. Addan tumangayat kan ka itinapudno, Nelson. Masarakam to ti talaga aparakan ka. Husto ni Sandra. Agyaman akin ka, Sandra. Tanapan mo kinasarita ni Perla. Wen, awan anyaman na.
Sapay la kuma, ta saan ani Perla ti mangdadaol iti panunot mo. Basta ti panunutam. Addan tupay babae a masarakam dita. Daytay nasaysayaat ngam ni Perla. Talaga narigat ti masaktan, Nelson. Ngam saan mo nga ipapuso? Kasta at talaga ti makuna nga ayat. Masaktan kalata. Ngam naskan anatibkar ka. Tapno malasatam ti sakit nga. Agyaman na kadagiti pamagbagayo. O ala. Agmerienda kayon. Naimas day ta inyag ko a merienda. Amok ang magustuhan nyo. Talaga ang magustuhan mi. Kan agyaman kami manankan ka, Sandra. Hello, Manong. Abtoy ti parakan ka. Agyaman nak. Shampoo kun bat soap ti karkaday ta paper bag, Manong. Agyaman kami. Nga maapay nga agiwarwaras kayo iti kasta. Inururmi day ta kadagiti na ayat nga ag-donate, Manong. Tapno mawarasan kayo amin abalod. Kasta gayam. Nga uray agbambannog kayo nga umay agiwaras? Awan anyaman na kada kami, Manong. Sige. Agyaman ak nga rod itiinted mo kanyak. Sige, Manong. Tasurutok dagiti kakadwak. Nakisarsarita ka mat iti dayjay abalasang. Juan, tamas dawak no hapay nga agiwarwaras da iti sabon. Kasta talaga. Tauray balod tayo. At dalata dagiti na ayat nga umay mangted iti urayan niya. Kamang da iti Christian group. Kasta gayam. Ngam sa bali tinadlaw ko kun kaitay Nga niya. Nakapigkat ti panagkitam iti dayjay abalasang. Loko. Ika madagos iti kay papanan. Apay no makiamam mo ka iti hustukan kwa na. Urayam alumabas da. Takasaritam. Anya. Padasam laang Anya ti ammom. No isunti kasukat ni Perla di tapusom. Mabalin ka di nga umay kanto sumarungkar. Intonal daw ti dalaw. Sige, Manong. Umayak to. Anya itayin tinagan mo, ading. Jinky, Manong. Napintas anagan. Sige. Innakon Ay ayaban na kun dagiti kakadwak. Mapan kami dita selda dagiti babae. Sige. Namnamaan mi ti isa sa rungkar mo to Wan, ikarik. Umayak to. Kasano, Nelson? Makarwarak ton ditoy. Naimbag ka pa'y. Tamakarwar kan. Wan. Kat di ka agdanag. Tano addakan to pa'y ditoy. Sarungkaran kanto. Ngam ibatik la ti address ko. Tano bilang ta saan tangag kita. Sarungkaran nakto ije lugar mi. Wen, Danilo. Mamati ang makarwar kanto matlaang adagos. Sapay la ko ma. Naragsakak ang nakaamuamukan ka, Nelson. Kasta akmat Danilo. Itad kumat kan ka ti address ko. Tano kas kasano. Umay nakto sa rungkaran dya balay mi. Wan, ariglado. Sapay kumatag kita tantupay. Wan agkita tantupay. Agan anat kanto akanayon ni Jerwara. Agan anad kamat akanayon dito'y pagbaludan, Nelson. Nakarwarak matlang iti pagbaludan, Mr. Lonely. Kat pinadas ko asinarungkaran ni Perla. Pudno anaki asawan. Ngem saan anaragsak iti nakiasawaan na, gaputa kanayon ti panagapada. Nagsubli ti panagayat ko kenkwana, kat dayta ita ti parigot ko. Kastan, kat agyamanak. Tuy pagayam mo, Nelson. Pagayam Nelson, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Adaywamon ni Perla, gaputa addan asawa na. Nasaysaya at no saan kan ngagpakpakita kan kuana. Gaputa amangan no may sakapay asaan da apag kinaawatan nga agasawa. Panunutam kitdi no anya ti aramidem para itinasaya at amasakbayam. Ket sapay la kuma,
tas saan kan nga agsublipay iti pagbalutan. Isu nga ituloy mo ti panagbalbaliw mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan an Nelson, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.